Masak ayam suwir pedas? Ala aku juga es. Masukkan minyaknya dulu. Masukkan bumbu yang udah di blender baput. Bamer, cabai keriting, cabai rawit, kemiri, tumis sampai harum. Masukkan gula, garam, penyedap rasa dan daun jeruk. Masukkan ayam yang sudah direbus lalu suwir-suwir. Aduk sampai merata lalu masukkan kecap. Masukkan kecapnya sesuai selera ya. Aduk-aduk lalu masukkan daun kemanginya ya guys biar tambah nikmat. Jika sudah matang, matikan kompor.